Bon, na primer lugar, agradecido na Dios pa e oportunidad. Un bia mas por defende nos baranca, Aruba Dushi Tera, den Campeonato Intermediate 2025, pa loke ta Little League Baseball. Despues cu aña pasa a bira un aña asina successful pa nos, nos por a yega Williamsport, practicamente 12 gainan kita bek den seleccion pa competi den categoria 13 cu awo aki. Nos ta mira cu bon, cu entusiasmo, cu positivismo, nos ta train bon, nos a cuminsa por ta un seis siman pasa cu preparacion. Traha riba lokual ta importante pa nos, kategoria nobo, divishon nobo di e wega tambe. Kaminda ku beisbòl ta habrí, pick-off ta base, diferente ku Little League djesun djesdos. Pero nos a traha duro, e gana tin eksperiencia di aña pasá, nan tin bon vibe, nos tin bon bon ingrediente. Mi ta kere si nos hasi konan bon, nos por trese bon resultado sigur sigur. Esakinan ta selekshon di diferente team di Aruba òf ta di un Ta selekshon di tur e teamnan ku a partisipá den kampionato di Little League. Anto bo ta traha selekshon di mi hungadónan, anto asina ta bira e kòp di dieskuater hungadó ku ta di e seleccion local cu lo sali pa participa den Serie Caribe 2025. Esaki tabata dificil pa selecciona e muchanan of ta tin dimas cu ta tin hopi dolor di cabeza pa selecciona team? Traha seleccion semper ta dificil pasobra bia ta bo ke bai cu tur pero ta 14 por bai. Nos a purba na nos locual nos necesidadnan lo ta, nos a purba na bai cu locual e plan di maneho ta pa mas cerca di loke nos mester. Y mi ta kere cu pa e aña aki esaki ta cut cuminsa bay haci trabou y mi ta kere nos nos haci e choice corecto. Di cuanto dia ta pasando anto di cuanto team ta bay contra un punto? Si, nos ta bay awe binti, nos bola awe binti un, campeonato di 22 pa 28, nos ta bek dia 29. E ta serie, esaki ta serie Latinoamericano en Caribe, nos ta Caribe so. Tin ocho team ta participa te momento aki den e serie. Muchanan ta cla, animo ta halto, mi ta mi ta sigur cu mi a bisa experiencia di Wellens Sport aña pasa sigur sigur a duna gana un experiencia riba un otro plataforma. Ku ta duna bo bia un challenge mas grandi ku ora bo hunga ke banda so. Entonces mi ta sigur ku e experiencia lo yuda nan karga nan dor pa nan por bin hasi trabou hoki. Ku ora ku esaki ta un serie kaminda nos bai aya no Karibe so, Venezuela, Colombia, otro paisnan di e region latinoamericano. Entonces ta bai ta diki mas duru, pero mi ta kere mi tin konfiansa ku nos por hasi trabou i trese e trofeo kas trobe. Ok, danki y éxito. Thank you so much.